Aleluia, aleluia, praise the Lord. Talofa, talofa, talofa lava, paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, pele Samoa, mai lava i ona iu se oo i ona ao, faatalofa atu, suafa manumalo o tatou Alii o Iesu Keriso i lenei vaega o le afiafi. O le faaupuga lenei o le tatou polokalame Manaia o le Manava o Galuega, ia aua le agai atu o si o tatou aiga i maota ma laoa i lenei vaega o le afiafi. Aemaise foi i tatou uma lava le mapu mai feau ma galuega o so o se tiute sa feagai ai, viia ma viia o le Atua lea ua tatou i ai i le faaiuga foi o lenei aso fou. Mai le Alii, momoli atu le faamalo ma le faafetai ia i latou uma lava na seu foi tiute ma faiva o lenei aso. Ia, sa maua mai foi le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV, feoi o le Talalelei i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, faafetai lau tatalo, faafetai lau tapuaiga, ae tainane le tapuaiga leoleoa o aosinosino o le Talalelei, nai o tatou tuaa matutua, viia le Atua i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu foi ia i latou uma lava sa faapena ona feagai ma faiva alofilima i totonu o aiga i le fatuaiga tausi. Malo le galue, malo le onosai i tiute o lenei aso. Viia ma viia o le Atua lea ua tatou i ai foi i lenei afiafi i le faaiuina o tiute ma faiva o lenei aso. E i ai le talitonuga o lo o tumau pea le aao fai vavega o le Atua i luga ia te i tatou uma. Momoli manuia lo outou soifua i maota ma laoa, aemaise foi nisi o le tatou atunuu lea ua agai atu i fale faigaluega i lenei vaega o le afiafi, aemaise o so o se valaauina ua tofina ai outou. Ia i ai le agalelei o le Atua. Agai atu le tatou faatalofa i luga o upega tafailagi, luga o le tatou Facebook Live, luga o le tatou YouTube channel, luga o le tatou website, ia aemaise foi o le tatou app lea agai atu ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. E faatalofa atu la le tatou aiga i luga o upega tafailagi, aemaise i luga o le tatou Facebook Live. Faatalofa atu ai le Susuga ia Apu Fuamatu, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, malo foi le galue. Faapea foi Sifaga Siavii, faafetai tele le mafuta mai. Faatalofa atu foi le tuafafine ia Lina Tevagasoo, mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Alofa tele mo oe ma le nofo alo, manuia foi galuega faaiu o lenei aso. Faatalofa atu ia Fou Lelei Siuao, faafetai tele le mafuta mai. Faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei afiafi. Faatalofa atu ia Litia Eli, malo le soifua manuia. I ai le agalelei o le Atua i so o se galuega o lo o feagai ai lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele le mafuta ma lenei vaega o le afiafi. Fetu Fou Maiava, faatalofa atu le afioga ia Maiava, o le uso a auauna. Ia, mafuta mai foi lenei vaega o le afiafi, ia i ai pea le agalelei o le Atua, aemaise o lana faamalologa ia te oe le uso auauna, alofa tele mo oe le uso Tovio Tofa, faafetai tele le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Billy James Saulala, faafetai le mafuta mai, malo foi le tau lenei aso, viia le Atua. Susuga o le faafeagaiga ia Taula Papa, Haini Laeli, faafetai uso, susuga o le faafeagaiga, malo foi le tauatai lenei aso, au ma le galuega, susuga o le faafeagaiga ia Moe Toleafoa, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai i galuega fai o lenei aso. Faatalofa atu le faletua all the way from Seattle, Lori Fofoa, malo le soifua manuia ia te oe le tinā faletua, malo foi le faamalolosi le feau ma le galuega, viia ma viia le Atua. Faletua ia Sofa Fuimaono, malo le soifua manuia ma le tatou auaunaga a le Maaola Christian Network, malo le soifua manuia, malo foi le auauna lenei vaiaso. Faatalofa atu foi i le susuga i le toeaina ia Israel Matuiu. Viia le Alii, malo le soifua manuia. Ofo alofa ma faatalofa atu susuga i le toeaina, susuga i le alii aoao ia Iosua Telea, ia, po o le afioga ia Soalo, mafuta mai foi lenei vaega o le afiafi ma le faletua, alofa tele mo oe ma le aiga. Faatalofa atu foi i le faletua ia Folole Fualau, mai Sydney, Australia, malo faafetai le mafuta mai. Kalameli Honiara, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le aiga. Faatalofa atu foi i si ou uso auauna, le uso ia Elijah po o le Evangelia po o le misionare Elijah Harry Wonka. Ia, talofa brother, malo le soifua manuia. Keep up the good work. Amen. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le afiafi ia Tino Liu Tuala, faafetai le mafuta mai. E i le agalelei o le Atua i tiute faaiu o lenei aso. Lema and Soo Matafa, malo le soifua manuia. Faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. Viliamu Nanai, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu foi i lenei afiafi, le uso a auauna, le susuga ia Failautusi Tiatia, malo le soifua manuia ma le tatou tautua ma le auaunaga le tatou Radio Samoa 15 i 3 amo, tautua mo si o tatou atunuu, malo le galue, malo foi le tauatai i lenei aso. Tagiao Tupuola, malo le soifua manuia. Manuia le Atua i galuega o lo o feagai ai lenei vaega o le afiafi. Le apai, lau lau folasa, sosopo le apai, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Sofeni Seuseu Puipui, faafetai. Ia, faapea foi le tofine ia Terina Vaoga mafuta mai lenei vaega o le afiafi, si o tatou atunuu pele o Samoa, e ai le agalelei o le Atua. Ia, faapea foi Luisa Onosai, Falani Tanielu, malo le soifua manuia. Ma nisi o le tatou aiga ua le maua atu i lenei vaega o le afiafi. Ia i ai le agalelei o le Atua. Tama Soalii Maka, faafetai le mafuta mai. Na ua e silasila mai le tatou manai o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. Faalaeiau, vaiaiga ma vaitaumafa o lenei foi afiafi, maise le agai atu o si o tatou aiga i Maota Malaoa, e taua aso o le malosi. E taua aso o le malosi, o se toe faamanatu foi lea ma se toe fafago mo i tatou. Fai o lea e te maua mai lou leo i lenei vaega o le afiafi ma e faafofoga mai foi, o lo o tatou maua le ola ma le malosi mai le Atua. E tele la le taua o aso o le malosi o lo o tatou i ai, pei ona i ai le tatou autū i lenei vaega o le afiafi, ia aua foi le faanofo filemu o le agai atu o si o tatou aiga i maota ma laoa i lenei vaega o le afiafi. O le amio alofa ma le faautauta lelei o le oti ma le aso faamasino. Mea lea e taua tele aso o le malosi, faaaoga lelei aso o le malosi e tautua ai le finagalo o le Atua. Ua faataoto se fesili mo i tatou Samoa i lenei afiafi. O fea e ala mai ai la tatou malosi? Fai lea ona maua se faalaeiau mo i tatou. E mai le Atua le malosi o so o se tagata. O le Atua e aoao lana pule, o ia na fausia mea uma. E oo lava i le tagata o le palealii o ana galuega, e na te a aumai le malosi ia te i tatou. Mai lea o le tala a le tatou failauga, po o le tatou tusi lea tatou te i ai i lenei vaega o le afiafi. Inā lafo ia lau meaai i luga o le vai, auā a mavae aso e tele, e te toe maua. Viia le Alii. Viia le Atua. O lo o talanoa i le a? I le amio alofa ma le faautauta lelei. Mai le Afioga a le Atua, inā lafo ia lau meaai i luga o le vai, auā a mavae aso e tele, e te toe maua. O lo o talanoa i le tagata o lo o ia faia le faiva o le agalelei. O lo o talanoa i le tagata e alofa, le tagata e na te manatua le tagata mativa, le tagata e faapena ona le lima mau i se mea, ae agalelei i so o se tagata e le faailogaina. Viia le Alii. Aisea? Leaga o le principle lea o le Afioga a le Atua, a lafo a tatou mea i luga o le vai, tatou te toe maua pe a mavae aso e tele, pei o le Afioga a le Atua. Avatu se a? Tufaaga i le toafitu po o le toavalu, auā tatou te le iloa pe se a se mea leaga e tupu i le lalolagi. Viia le Alii. Viia le Atua. O le auau lea o lenei afiafi, ia tatou manatua ma ia tatou faia galuega alofa ma le faautauta lelei, auā e oo mai le aso ua uma ona tuupoina e le Atua, e agai mai ai le oti ia te au ma i tatou uma, ma le aso e faamasinoina ai tatou. Mai lea o le tala a Failauga, ia tatou avatu se tufaaga i le toafitu po o le toavalu aua tatou te le iloa se mea leaga e tupu i le lalolagi. Amene. Aisea? O lea la le afioga a le Atua mo i tatou le afiafi lenei. Mai lea o le tala a Failauga, auā afai e tutumu au, e totō ifo ai le, le ua i le lalolagi. Afai foi e paʻū se laau i le itu i Toga, po o le itu i Matu, o le mea e paʻū i ai le laau, e i ai pea ia. Amene. Viia le Atua. O le Atua lena lea sa tatou talanoa i lenei vaiaso, o le Atua faamaoni e na te faasaoloto ona tagata. Mai lea o le tala a Failauga, o le na te manatunatu i le matagi e le lulu saito e ia. O le na te vaavaai foi i ao ae le selesele lava o ia. Viia le Alii. O se toe faamanatu lena mo i tatou, ina ia tatou a faaaoga tatau aso o le olaga. E taua aso o le malosi, ina ia tatou a, ina ia tatou manatunatu i le matagi, i le matagi. Mai e a tala le Tusi Paia, o le matagi e le lulu saito o ia. Amene. O le foi e vaavaai i ao e le selesele lava ia. Tala lea le Tusi Paia. Ae fai mai le tala a le Afioga a le Atua, ae pei ona le iloa e oe le ala o le matagi, ma ona, ma ona tutupu, o ivi le manava o le ua tō, e faapea foi ona le iloa e oe le galuega foafoa a le Atua. O le na te faia mea uma lava. Mae vaai lea i ai le, le tāua tele o le tatou iloa lelei ma le faautauta lelei, leaga e, e silisili ese lava le Atua. E leai se isi e tutusa ma le Atua. E leai se isi e vasega ma le Atua. O le Atua e mataisau, e aoao lana pule. Lea e fai mai ai le tala a le tatou failauga o le afiafi lenei. E pei ona le iloa e tatou o le ala o le matagi, ma tutupu o ivi i le manava o le ua tō, e faapea foi ona le iloa e tatou o le galuega a le Atua. Mea o lo o faia e le Atua, o le na te a, o le na te faia mea uma lava. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te i tatou, Samoa, e i ai taimi faigata o le ola tuputupu ae o le tagata. Amene. Ua uma ona valaauina i tatou. Ua uma ona aumai folafolaga mo i tatou. Ae tatou te a, tatou te le afaina i se mea e tasi. Aisea? Leaga o le Atua lea o lo o fia silasila mai i le tagata ma lana galuega alofa, ia faia ma le faautauta lelei, aua e oo mai le aso ua uma ona atofaina e le Atua e aami mai ai le oti e avatu i taua, ma le aso tatou te tutū ai i luma o le nofoa faamasino o Ieova, e faamasinoina ai tatou. Amene. Ia vaai lea i ai e pei o, o la Isaia, le perfeto Isaia. Tatou manatu e le o manatu ia o le Atua. O tatou ala e le o ala ia o le Atua. Viia le Alii, e mamao a o tatou manatu ma le finagalo tutasi o le Atua. Viia le Alii. Lea la ua tatou i ai i lenei vaega o le afiafi, aua ne i galo ia te i tatou, e i ai taimi faigata o le ola tuputupu ae o le tagata. E le malu ai pea le sami, e le to'a ai pea le tai, e i ai le taimi e lukaluka ai le tatou folauga, e i ai le taimi e oo mai ai le tofitofoga ia te i tatou, e i ai taimi e afea ai lau folauga i faafitauli ma puapuaga o le olaga. Aua ne i galo ia te i tatou la tatou amio ma le faautauta lelei. Amene. Mai lea o le tala a Failauga, o le taeao ia, ia e lūlū ai au saito. Aua foi le mapu lou lima i le afiafi. Aua e a, tatou te le iloa po o le fea e manuia. Viia le Atua. O lo o talanoa i le, i le galuega a le tagata, e te usu i lau galuega i le taeao, e te foi mai totonu o lou aiga, o lou tiute ma lou matafaioi, fai mai le tala a le Afioga a le Atua, o le taeao e lulu ai au saito, a o le afiafi aua ne i mapu ai lou lima, auā tatou te le iloa po o le fea e manuia. Amene. Viia le Atua. O lo o talanoa i le tagata galue, o lo o talanoa i le tagata saili, o lo o talanoa i le tagata e ola tapenapena. Viia le Alii. Ia fai le Tulafono a le Alii ma taiala o lou taulealea. I nisi upu ia fai le Afioga a le Atua. Pei o la le fai salamo te mafaufau i ai i le ao atoa ma le pō, ia fai ma mea suamalie ia te oe. Mai laia o le Afioga a le Atua, e lelei lava le malamalama, o le mea foi e fiafia ai mata pe a iloa atu le la. Amene. Viia le Atua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ae afai e ola se tagata i tausaga e tele, ma olioli i ia tausaga uma, a ia manatu o ia i aso e pouliuli ai, auā e tele ia o mea uma foi e oo mai, o mea e faatauvaa lava ia. Viia le Alii. Viia le Atua. O le faalaeiau lena Samoa mo tatou i lenei afiafi. Le taule'a le ai, inā olioli ia i lou tamaitiiti, ia fiafia foi lou loto i aso o lou taulealea. Amene. Fiafia lou loto, olioli i lou tamaitiiti, i aso o lou taulealea, ma ia e savali i ala ua e loto i ai, ma mea e vaai i ai ou mata, a ia e iloa e faamasinoina oe e le Atua ona o nā mea uma. Amene. Viia le Atua. E i le talavou foi lele, tulou le gagana, o lo o moemoenoa le, le mafaufau, faapea na ia e le oo mai le oti. E manatu nisi talavou e, e le oo mai le, e le mavae le malosi. Ae fai mai le Afioga a le Atua mo i tatou, le taule'a le ai, inā olioli ia i lou tamaitiiti, ia fiafia lou loto i aso o lou taulealea, ma ia e savali i ala e loto i ai, ma mea e vaai ai ou mata, a ia e iloa, e i ai le aso e faamasinoina ai oe e le Atua ona o nā mea uma. E faamasinoina la tatou e le Atua i mea uma lava tatou te faia. Viia le Alii, a ia tatou ā, olioli, fiafia, olioli lea, olioli lou tamaitiiti, fiafia lou loto i aso o lou taulealea. Ma ia e savali i ala ua e loto i ai. Le a se mea ua, ua suamalie ia te oe i le finagalo o le Atua e te auauna ai mo le Atua, fai lenā mo le Atua. I se a mea ua ou faamalosi ai i talavou, leaga e, e oo lava i mea e vaai ai o tatou mata, ma mea uma tatou te faia, mai lea o tala a le Tusi Paia, a ia e iloa e faamasinoina oe e le Atua ona o nā mea uma. Viia le Alii. Lea la e fai mai ai le vaega lona lua o le tatou mana i lenei afiafi, ia fai le Afioga a Ieova ma taiala o lou taulealea. Amene. Viia le Atua. O Ieova o loʻu leoleo mamoe, o ia e leai se mea ou te mativa ai. Pese i le taeao, alaga i le afiafi, tatalo i le agaga, tatalo e le aunoa. Na a lea? Ona fiafia mai lea o le finagalo o le Atua i so o se mea tatou te faia. A oo i le taimi e faamasinoina ai tatou, mai le alaga e fia faalogo i ai le au kerisiano i le aso ma le taimi, sau ai le valaau a le Atua, ma tatou tutū ai luma o le Nofoa Faamasino o le Atua, le auauna lelei e ma le faamaoni, na ulufale mai ai le fiafia o lou Alii. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, inā faatea ese atu ia le tigā i o tatou loto, ma tuu ese le leaga i o tatou tino, auā o le tamaitiiti ma le taulealea e faatauvaa ia. Amene. Viia le Atua. Amene. O le ola e pei ia o le o le puao e oso i le taeao ma mavae atu. A ia tatou a olioli i lou tamaitiiti, ia fiafia lou loto i aso o lou taulealea, ma ia e savali i ala ua e loto i ai, ma mea e vaai ai ou mata, a ia e iloa, e faamasinoina oe e le Atua ona o nā mea uma. Amene. Faatauvaa le ola pe a aunoa ma le Atua. Praise the Lord. Ia faamanuia mai le Atua ia te oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. E tāua aso o le malosi. E tāua aso o le olaga ina ia tatou a faaaogā tatau. O le a se avanoa ua tatou maua, tatou auauna atu ai i le Atua ma le migao, ma tatou ava ai i le Atua, faaaloalo ia te Ia, ina ia tatou saili agaga mo le Malo o le Atua. Amene. Aua ne i galo ia te i tatou, e i ai taimi faigata o le soifuaga o lo o tatou i ai. E i ai mea tetele o lo o agai mai, faaleagaina o le ekalesia o lo o agai mai, tofotofoina o le tagata kerisiano o lo o agai mai. E i ai le taimi e tatou te vaai ai i le mata o le pelu, tatou te vaai ai i le pulu o le fana. Ae a? E faamasinoina i tatou le aso ua uma ona tuupoina e le Atua mo lana ekalesia. E tāua aso o le malosi, viia le Alii. O le tatou manaina o le manava o galuega, faalaiau atu ai le tatou aiga, ia aua le mapu mai i galuega o lenei afiafi. A ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga, aua ne i galo ia te oe o lo o tatou maua le ola ma le malosi ona o le pule faasoa o le tatou Alii. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava, ina ia faapena ona tatou manuia i finagalo o le Atua, ina ia tatou galulue manu o ao. Mai e a? O le taeao ia e lulu ai au saito, aua foi ne i mapu lou lima i le afiafi. Aua e a? Tatou te le iloa po o le fea e manuia. Te usu i lau galuega, and that is your job. Te foi mai lou aiga, that is your work. Te galue ai totonu o lou aiga, ina ia aua ne i mavae faamanuiaga ia te i tatou. Amen. E mafai ona ona fire oe ma lau job, ae le mafai ona fire oe ma lau work, ma lau galuega. Viia le Atua. O se faamalosi lena mo i tatou, e taua aso o le malosi, taua aso o le olaga, tatou faaaoga tatau mo le Alii ma Lona finagalo. Momoli atu faafetai tele i le tatou aiga mafuta mai luga o upega tafailagi, e i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava. O le tatou taulaga afiafi, ia o le a sosoo mai, tapenaina ma saunia e susuga i le faafeagaiga ia Fiu ma le tatou auaunaga mai Samoa. Tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i lona taimi masani, tatou malu taeao faaleagaga, aemaise foi o le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia i ai le agalelei o le Atua i faiga malologa o lenei afiafi, ia aemaise o le alo atu i le tatou taulaga afiafi i totonu o aiga, taua taimi o aiga, mafuta ma fanau, e faasoa le lelei o le Atua. Mai ia te au nei, fai lou leo, fofoga o susuga i faafeagaiga o lo matou galulue i lenei itu o le misiona, matou te alolofa tele atu Samoa le atunuu pele, aemaise le au paia ma le au faatuatua, ia manuia le galuega o le faaulutaga o lo tatou galulue ai, so o se auaunaga, so o se platform, so o se fatafaitaulaga, ia i ai le agalelei o le Atua. Tumau i le Atua lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene, amene, ma amene. Fiu i taualaga, ua na o le amuamu mai o tagata. Usoe o le lapataiga, aua e te faatamala, o Satani ua liu tino tagata. Ia lelei o lau faalogo, ae aua e te toe nofonofo, fiafia laia i le Alii ua e saoloto. Usoe o le lapataiga, aua e te faatamala, o Satani ua liu tino tagata. Ia lelei o lau faalogo, ae aua e te toe nofonofo, fiafia laia i le Alii ua e saoloto. Fiu noa, fiu i taualaga, sole o mai fau o le vaa. Fiu noa, fiu i taualaga, ua na o le amuamu mai o tagata. Fiu noa, fiu i taualaga, sole o mai fau o le vaa. Fiu noa, fiu i taualaga, ua na o le amuamu mai o tagata. Fiu noa, fiu i taualaga, sole o mai fau o le vaa. Fiu noa, fiu i taualaga, ua na o le amuamu mai o tagata. Ua na o le amuamu mai o tagata. Ua na o le amuamu mai o tagata.